Pamiarsa, dasan anak alit ngwigunayang busana daur ulang sane magenah ring Lapangan I Gusti Ngurah Made Agung. Parikrama inucap kaaptiang sida numbuhang rasa urati majeng palemahan, sapisanan nangiang kreativitas saking alit. Lianan punika, pamargi inucap anut adung sareng pangupaya Pemerintah Provinsi Bali ring sajeroning ngolah luu plastik. Suaran drum band Taman Kanak-Kanak ngawitin parade busana sane kamiletin olih dasan anak-anak sajebag Bali ring parikrama Bali Creative Festival magenah ring Lapangan I Gusti Ngurah Made Agung, Denpasar. Warna-warni miwah desain busana sane meriah kasolahang olih anak-anak sane kantun mayusa 6 warsa kantos dasan warsa. Nanging sane ngedautin manah inggih punika, bahan busana sane kawigunayang inggih punika malakar saking daur ulang plastik, sakadi kresek, gelas plastik miwah plastik vas. Ini dari bekas snack, Pak. Untuk bajunya, untuk dressnya tuh bekas snack. Kemudian yang ini dari bekas kresek. Biar cocok aja sih sama anaknya, maksudnya sama body anaknya tuh kayak gimana, suka-suka baju anaknya aja. Oh gitu ya. Bahannya dari apa tadi? Karung beras. Dari karung beras ya. Yadiastun ngaryanin busana inucap kawantu olih para yaya rena, nanging pamargin inucap sida nuldulin manah anak alit, mangdane sayan urati ring palemahan, sapisanan nangiang kreativitas nglimbakang bahan daur ulang. Parikrama inucap majanten anut adung sareng pangupaya Pemerintah Provinsi Bali antuk ngelola luu plastik. Kita mulai mereka kenalkan bagaimana caranya mereka mengelola sampah, bukan hanya sekedar membuang begitu saja. Jadi ini merupakan suatu pelajaran dini, pelajaran awal bagi mereka untuk bagaimana mengikuti apa yang menjadi arahan dari orang tuanya, kesemuanya menuju ke arah pelestarian lingkungan. Tentu ini sebenarnya sangat relevan karena dengan pendidikan seperti, apa namanya, persampahan dan lain-lain seharusnya sudah menjadi suatu kurikulum lah. Dengan peragaan busana, busana yang tentunya bahannya itu sangat murah dan gampang dicari, sehingga ketika ada dilombakan begitu, anak-anak akan termotivasi untuk memanfaatkan barang-barang yang tidak berharga itu menjadi sesuatu yang berharga. Tios peragaan busana daur ulang, ring pamargin inucap taler kasolahang tari pendet olih Siu Satak Diri pragina anak alit sajebag Bali, pinaka cihna pelestarian budaya majeng panglantur bangsa. Rai Swantara, Bali TV.